Mira cómo transformo todas las letras de este teclado mecánico en logos y referencias de los mejores videojuegos de la historia, con ayuda de los comentarios. Hoy, en el episodio 2, voy a aprovechar las teclas y los números para hacer mi top 9 juegos favoritos. Hoy el número 2. Este juego fue uno de los primeros RPG que jugué, y su mundo me fascinó. La estética, el humor y la imaginación en sus diseños fue lo que hizo que me enganchara a la saga. Por supuesto, estoy hablando de Fallout. He jugado a la mayoría de juegos de la saga, pero no sabría decir cuál es mi favorito. Puede que New Vegas o Fallout 76. Pero creo que hay algo que los une y es la imagen del juego. Fallout Boy haciendo el gesto del pulgar para medir la bomba. Así que decidí hacer eso para esta tecla, usando masilla verde y acrílicos. ¿Qué te parece? ¿Cuál es tu Fallout favorito? Ahora, ponme en comentarios qué tecla y videojuego debería hacer el siguiente.